Yesu ahabwa icubahiro, inshuti z'umusaraba, inshuti z'umusaraba, inshuti za Service Ikimaye TV. Turashima Imana umwanya mwiza, igihe ciza. Imana itanze igihe ciza, dukwiye gucakira. Iki ni kiganiro Mungo n'Imiryango, igihe ciza cy'amasengesho, guhimbaza no gusangira ijambo ry'Imana Mungo n'imiryango yacu, guca kuri iyi TV yacu dukunda. Reka ndababwira ikintu kimwe, intumbero yo kugarukana ubumote bw'Imana Mungo n'imiryango yacu, kugira ngo umugisha w'Imana utahe mu ngo zacu. Igihe cyose iyo tuvuze igicaniro tuba tubonye isahani y'Imana. Imana irakeneye ko igicaniro kigaruka mu rugo, Mungo na cyane cyane z'abagororotsi. Iyo urugo rupfuye, nabwo ndababwire yuko n'agacimbiri kaba gapfuye. Imana iduteye iteka muri uyu mwanya, ndakwingize kugira ngo wowe udukurikirana, Imana igutera iteka rikomeye, udukurikirane kandi umutima wawe ugiye gutabarwa. Imana itugirire neza. Amen. Ego reka dusenga Imana mu mwanya muto, kugira ngo twiragize mu biganza vy'Imana, kugira ngo Imana ibane natwe. Ikintu cyose ugiye kubona, ugiye kwakira, kigire umumaro mu buzima bwawe. Reka dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Mana yacu uri mu ijuru, turagushimiye uyu mwanya mwiza. Iyo utanze igihe, iyo utanze umwanya, Mwami Imana, kugira ngo Ingo n'Imiryango bikanguke, kugira ngo bitabagwe, natwe Mwami bino biye turavyakiriye. Turakwingize muri uyu mwanya mwiza, ubane natwe. Uyu mumama ariko adukurikirana, uyu mupapa ariko adukurikirana, uyu mwana w'umukobwa, uyu musore, reka kino kigano kigira impact mu mitima yacu, mu mitima yabo, mu izina rya Yesu Kristo uri mu ijuru. Amen. Ego nuko twababwiye, ni umwanya mwiza wo guhimbaza Imana no gusangira ijambo ry'Imana. Reka munyemere kugira ngo duhimbaze Imana, tugiye kuririmbira Imana, duhimbaze Imana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana iri hagati y'amashimwe y'abantu bayo. Iyo reka ndakwinginze ikintu kimwe, ubane natwe kugira ngo muri ibi bihe byo guhimbaza Imana ugire umugisha nk'uko natwe turiko tuwakira. Reka tugiye kuririmba igitabo cy'ikirundi cyo guhimbaza Imana, Okovu, nimero 144 n'Ijana-na-17. 144 havuga ngo sawa na kisima safi. Ni ntumbero y'iki kiganiro, igicaniro Mungo n'Imiryango, sawa na kisima safi. Reka tujane, kandi nawe uriko uradukurikirana, tujane nimba uzi iyi ndirimbo, reka tujane duhimbaza Imana. Kaze mu izina rya Yesu Kristo. Sawa kisema safi, chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi uka ondani yake. Yesu amenifungua lango nzuri la mbinguni, ili niingie huko kwa neema yake. Kama ndege awindavyo mwa moyo wangu ulilia Yesu hakunifuku. Yesu amenifungua
lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya neema yake, ninaimba kwa furaha. Yesu amenifungua, lango zuri za mbinguni, lango zuri ya mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Asubuhi ya uzima, nitafika mlango kwa ajili ya upendo, nitapata wingi. Yesu amenifungua, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Yesu amenifungua, lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Nilipofika Golgotha, nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado neema yake kuu. Neema ya Golgotha ni kama bahari kuu, neema tena ya milele, neema ya kulinda, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kulinda, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya mbinguni nitakapofika,
tuimbana yaye imamilena imarema Goligota nikabikubwa matena yami rehema yako himalone rehema ya Goligota kubwa rehema tena ya milele, rehema ya kutosha. Reka mwine gikomere Imana amashi. Amina. Haleluya. Umuririmbyi aririmbye ikintu gikomeye ngo nema Goligota, umuntu bw'Goligota. Haleluya. Haleluya. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, maze kugera mu mutima wanje umutima umaze uremerewe cyane. Haleluya. Sinigeze menya ubwo muntu bwiwe bukomeye buhebuje. Reka urushirize kubana natwe rero uko dukurikirana, ndakwinginze kuko ndumva ari gitangaza Imana igiye kudukorera twese. Mu iki kiganiro Ingo n'Imiryango, igicaniro kigomba kiruke kandi. Reka duikaze umuvyeyi Pastor Yves kugira ngo afate umwanya wo gutanguza isengesho kugira ngo asengere kirite yose ibije gukoreka uko mu Imana agiye kumuyobora. Kaze mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Tugiye gusenga Imana. Uhoraho data wa twese wo mu ijuru, Mana itangaje, Mana ihambaye, uwera twaguhaye icubahiro kano kanya n'ino saha mu izina rya Yesu Kristo. Tuguhamagaza nk'Imana, Imana ikomeye, Imana ihambaye, Imana iheruje, Imana iyo yatanguje mwami iki gikorwa mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo igaze mu ngo, igaze mu miryango mu izina rya Yesu Kristo. Hari ico ushaka gukora mwami mu miryango, hari ico ushaka gukora mwami mu ngo mu izina rya Yesu Kristo. Turaguhamagaje rero mu buntu bwawe bugaragare, ubuntu bwawe bubonekane mu izina rya Yesu Kristo. Mwami turashaka igicaniro mwami gifate, mwami gishinga imizi mu ngo, igicaniro cawe gishinga imizi mu miryango kugira ngo mwami mwiza utangure uvyure mwami ibicaniro kugira ngo data wera abo wahamagariye mu miryango, abo wahamagariye mwami mu ngo baze bakwize mwami umuriro uzoba watse mu ngo mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo wongere data wera ukwiragire mu ishengero, ukwiragire mu gihugu, ukwiragire mbese no kw'isi yose. Turagushimiye rero kanya keza, turagushimiye mwami ibikorwa bihambaye mu izina rya Yesu Kristo, ibikorwa bitangaje byo kuvyura igicaniro cari carazimye mu ngo, byo kuvyura ca gicaniro cari carazimye mu miryango kugira ngo data wera umuriro wawe wake, umuriro wawe wake mu miryango, wake mu ngo, umuriro wawe wake mu gisagara, umuriro wawe wake mu ishengero, umuriro wawe wake no mu gihugu, ndetse wake no mu isi yose mu izina rya Yesu Kristo. Kuko data wera ishingiro ry'ivyo vyose ari urugo mu izina rya Yesu Kristo. Umuriro wawe watse mu rugo, mwami uzokwiragira hose. Urakoze data mwiza, urakoze kugiye kudukangurira mwami umuriro wawe ukaka impande zose. Urakoze, amashimwe icubahiro birushize kuba ivyawe
ubu n'ibihe bidashira mu izina rya Yesu Kristo amen. Sahabu icubahiro. Haleluya. Amen. Ndumva ari ubwiza bw'Imana muri kino kibanza. Ego ndumva ari ubwiza bw'Imana. Umuririmbyi w'igiswahili niwe yavuze ngo maze kubona ko Kristo amaze kwakira ivyaha vyanje. Ego birashoboka ko wakiriye Kristo ariko uraremerewe. Ino ndirimbo nema Gorigota, ubuntu bw'Igorigota. Biraboneka ko uyu muririmbyi yariko arashinga ivyo yakorewe. Ndagusabira kugira ngo muri uno mwanya ikiri ku mutima Imana igutabare. Imana igutabare tugiye mu mwanya mwiza wo guhimbaza Imana. Ndakwingiza ubane natwe mu mwanya mwiza guhimbaza Imana. Itwahimbaza Imana mu mukuri. Ndazi yuko ari igitangaza Imana igiye gukora. Tugiye kuririmba indirimbo mu gitabo cya Wokovu 181. 181 ubane natwe 181 tutazame mbele, tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu anatusikia. Tutashinda tukiomba, Mungu anatusikia. tarumbeta Haleluya, tuamke sote sasa, Mungu wetu anataka sisi sote tunyakaswe, kila mtu awe safi katika kanisa lake. Uniache uliko utapata nguvu, uniache uliko utapata kazi mpya. Imba mwili watu wake, Mungu pamoja nasi, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu. Twende tumuhudumie kwa kumpa mali yetu, hata akili zimtumikie. Hata akili zimtumikie Bwana. Watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu, wamekuwa wamefungwa kwa mikono ya shetani. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi, na kuomba na kukesha atakuja kwake. Kuomba na kukesha atakuja kwake. na kuomba na kukesha atakuja kwake Yesu. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Umuririmbyi yaririmbye neza, aravuga ngo turarekure igitondo kiraje, ngo kandi ngo twizere Imana
nawe azokora igikorwa ciwe. Amen. Reka ndababwire, iyo turondeye Imana nituzi inzira zozanana. Aravuze ngo nitwayirondera hamwe no kwirukana abadayimoni kugira ngo tugaze igihugu cyacu, ngo kandi no gusenga Imana, Mungu atatusikia, ngo Imana izotwumva. Amen. Bisigura iki? Ingo n'imiryango bifise uruhara rukomeye mu bwami bw'Imana. Reka ndababwire, les projets du monde ziri mungo, ishusho y'isi iri mungo, iyo urugo biri n'ibibazo, umenye neza ko isi igize ikibazo. Reka twinjire turirimbe kandi indirimbo ya 24, indirimbo 24 mu gitabo cya Okovunyene, kugira ngo tubandanye muri ubu bwiza bw'Imana. Indirimbo ivuga ngo Mungu mwenye kweli, Mungu mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote milele yataduite, kati shida nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako hiyo, nategemea Bwana ahadi yako hiyo, na katika uchungu ni heri kuamini, naweka roho yangu kulindwa nawe Baba, ulinifundisha kuita jina lako, naona tumaini na tegemeo naona tumaini na tegemeo kwako, ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo yangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko, wanichukua mimi na masumbuko yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Muri ivyo neza aravuga ngo Mungu mwenye kweli na kuamini. Biraboneka yuko ari ikintu gikomeye Imana yakoze ku buzima bwiwe. Iri ndirimbo y'abantu bizeye, indirimbo y'abantu baseze Imana, babona Imana. Reka ndababwire, naje imbere yayo nuko murankurikirana, narabonye Imana. Hari ivyangoye mu rugo, ariko narizeye Imana mu gusenga. Narizeye Imana mu gusenga, Imana ibaha umugisha kandi ibagiye neza. Amen. Ego turi mu bihe vyiza byo gusengera Ingo n'Imiryango, ariko kandi muri iki gicaniro ni vyiza Imana inezererwa igicaniro kirimo imibavu imota neza. Tugiye gutangira Imana amashikano. Yesu ahabwe icyubahiro. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza wo gutangira Imana amashikano, kanatsinda igicaniro ciza giherekezwa n'ijambo gushikanira Imana. Ego murashobora kuvuga ni mbega ni ishengero gitwa gute? Ya si ishengero, kandi amashikano ariho kugira ngo
yamamaza ubutumwa bwiza wo gutangira Imana amashikanwa natsinda igicaniro ciza. Ego ni igicaniro kirimo imibavu imota neza, nishikanwa kugira ngo ubutumwa bwiza bugere kure. Ndakwingize wewe uriko uradukurikirana, nagoma naguhe limikashi ni 62 66 29 39 62 66 29 39. Ini limikashi kugira ngo arico ushobora gukora kugira ngo ubutumwa bwiza bugere kure. Nichimaye Swavis TV. Ego reka murahawe ikaze, ariko imbere yuko dutangira Imana ndasaba kugira ngo Pastor Yves asengere amashikano. Baguhaye icubahiro, bagushimiye yuko ari we watanguje kino gikorwa kandi ugiye no kugishigikira. Basengeye abagire batange amashikanwa, basengeye abagiye gushigikira kino gikorwa aho bari impande zine z'isi, mu izina rya Yesu Kristo. Eka ubahe umutima umwami wo gushigikira igikorwa, ubahe ubwitange budasanzwe, maze abaza gutanga abazotanga uze ubahezagire, uze ubugururire imiryango kubw'igikorwa cyo gutanga abazobakoze mu gushigikira mwami kino gikorwa. Twaguhaye amashimwe kuri vyose, icubahiro n'amashimwe bibandanye kubi vyawe ubu nibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Shimira Imana yawe, shima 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 shimira Imana yawe. Oh shima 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 shimira Imana yawe. Oh shima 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 shimira Imana yawe. Imana yawe. Oh shimira Imana yawe. Oh shimira Imana yawe. Oh shimira Imana yawe. Oh shima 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 shimira Imana yawe. Shima shimira Imana. Oh shimira Imana yawe. Oh shimira Imana yawe. Oh shimira Imana yawe. Amen. Imana ibaha umugisha utagabanije. Amen. Ego tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ndakwingize kugira ngo Imana igutegure ugira ico wakiriye, Imana igutabare. Amen. Reka twakire umukozi w'Imana mu ijambo. Urawe ikaze. Praise the Lord. Imana ishimwe. I greet you all in the name of Jesus Christ our Lord. Ndabaramukije mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu We are Kristo. so glad to be here today. Turanezerewe cyane kuba hano uyu munsi. Those are watching us online Abariko baraturaba mu buryo in bw'ikibiriraho different corners of the world. mu bice bitandukanye by'isi. We greet you all in the name of Jesus Christ. Turabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. This is the day the Lord has made for us Uyu ni umunsi Uhoraho yashyizeho ku bwacu, to rejoice, kunezererwamo especially for our families. cyane cyane mu buryo budasanzwe ku bw'imiryango We yacu. are going to have a good time as we are sharing the word of God. Tugiye kugira umunsi udasanzwe mu buryo bwo gusangira ijambo. Before we even read the word of God, n'imbere yuko dusoma ijambo, what I can tell you, icyo nshobora kuba no kubwira your family, umuryango wawe, the spiritual life in your family ubuzima bw'impuhemu mu muryango is wawe going to get changed. bugiye kuba bwohinduka. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Get ready. Mwitegure, It's a good day. ni umunsi udasanzwe, The day the Lord has made. umunsi Uhoraho yateguye. Amen. Amen. Let's go in the book of Genesis, Reka tugende mu gitabo cy'Itangiriro chapter 4, verse 9. igice cya 4:9. When I talk about families, Igihe tuko turavuga imiryango as a Christians, nk'abakristo, we have to stand on what God began in the beginning. tugomba kuba twohagarara ku by'Imana yahereye ko mu ntango. Amen. Amen. Because God is the foundation of our lives. Kubera Imana ni itanguriro ry'ubuzima bwacu. Let's read the book of Genesis, Reka dusome mu gitabo cy'Itangiriro chapter 4, verse 9. igice cya 4:9. Then the Lord said to Cain, "Where is your brother Abel?" "I don't know," he replied. "Am I my brother's keeper?" Urabaza Kayini ati, Abeli murumuna wawe ari hehe? Aramwishyura ati, ndabizi, nari umwungere wa murumunanje. Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. This is the first family. uyu muryango wa mbere. We are going to talk about altar of believers in our families. Tugiye kuba twovuga ku gicaniro mu miryango yacu. Altar of believers in our families. Igicaniro cy'ukwizera mu miryango yacu. In Old Testament, mu isezerano rya kera, the altar, igicaniro, it was something cyari ikintu is bound. They put sacrifices. ni ikintu bashyira ku bimazi bakabiturira. Then the horses go to heaven. Hama ubumoti bukagenda mu ijuru. And go smiling. Hama Imana ikanezerwa. And bless his people. Hama igahezagira abantu bayo. Hallelujah. Amen. So as we are praying, tukiko turasenga, we share the word of God. turaza gusangira ijambo Your families, umuryango wawe, your family, umuryango go to receive change. umuryango urakira impinduka. In the name of Jesus Christ. Izina rya Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. You have to believe in the beginning. Utegereza kwizera mu ntango. Because Bible says that it is impossible to please God without faith. Kubera Bibiliya ivuga ngo ntibikunda kunezereza Imana utari umuntu yizera. And he who comes where God is kandi ngo umuza Imana iri must believe agomba kwizera that he is, ko Imana ihari, and he give reward to those who seek him. kandi kwihimbera abayirondera. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We are seeking God for our families. Turiko turondera Imana ku We want to see restoration in our families, Dukeneye kubona ubuhemburwa in our country, mu gihugu cyacu, in Africa, muri Afurika, all over the world. n'isi We want to yose. see changes. Tugomba kubona When impinduka. family is blessed, Igihe imiryango yezagiwe, even the country is blessed. n'igihugu kiba neza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. When we talk about blessing in our country, Igihe two turavuga iby'ibyezaga mu muryango it's wacu, not patriotism, si ibintu bijyanye no gukunda igihugu it's gusa, spirituality, ariko ni ibintu by'impemu, because we are spiritual people. kubera turi abantu b'impemu. Now God is asking Cain, Ariko hano rero Imana ikibabaza Kayini, where is your brother? ati mbega mwene wanjye ari? I don't know. Ati je ntabyo nzi. After killing him, Inyuma yo kumwica he has killed him, yaramwishe, but now he's saying, ariko ngaho ariko aravuga ngo I don't know. je ntabyo nzi. Hallelujah. Imana ishimwe. Hallelujah. He said again, Arahungira aravuga ngo am I my brother's keeper? ati mbega jewe ndi umurinzi wa mwene wacu. Let me tell you, my brother and the sister, Reka nababwire bavukanye bacu, if our brothers, igihe bene wacu we have sisters, dufise bashiki bacu, you have responsibility to keep them. dufise inshingano zo kubaraba, kubarinda. You have that responsibility to keep them. Ico gikorwa, izo nshingano turagifise, Not because they are good, apana kubera ari beza, but because they are your blood. kubera ari amaraso yacu. But when we see here what happened here, Ariko tugerageje kuraba ngaho ibyabaye, it is the result of something that happened in their families. ni ingaruka y'ibyabaye mu miryango yabo. The way our boys and girls they are behaving here Uko abahungu bacu n'abakobwa bacu ko baritwara, is the result ni ingaruka of ivyama the background of the family. cyane ibyihishije inyuma y'imiryango Now, yacu ya kabisa. after fall of men, Inyuma yo kugwa k'umuntu, they produce also. nabo nyine ubwabo They produce children. nabo baci babyara abana. These two children, Aba bana babiri rero they come from broken family. bavuye mu muryango wapfuye, mubi utakibaho, Broken family. umuryango utakiriho, umuryango The family that is no longer, wambutse, the family that is no longer having relationship with God. umuryango utari ugifise ubusabane n'Imana. Bible says Bibiliya yavuze the fear of God ngo ukubaha Uhoraho is the beginning of wisdom. niryo tangiro ryo kumenya ubwenge. The family fears God. Igihe umuryango utinya Imana, They are wise. uwo muryango uri umuryango They are blessed. umuryango uhezagiwe. Even if you don't have money, Nubwo wowe udafite amafaranga, even though you food every day. nubwo wowe ugenda n'amaguru buri munsi, Hallelujah. It's a blessed family. wowe wahezagiwe. Hallelujah. Amen. Because Bible says Kubera Bibiliya ivuga ngo fear of God. ngo ugutinya Uhoraho, The family that fears the Lord, umuryango utinya they are Uhoraho blessed. ni umuryango uhezagiwe, ni umuryango wahezagiwe. Why they blessed? Mbega ko umuryango uba Bible wahezagiwe. says Bibiliya ivuga ngo we don't live by sight. ngo ntiturengwa n'ibyo tubona, We walk by faith. tugenda turongorwa n'ukwizera. Faith Ukwizera is where you are convinced. What? Is where you are convinced ni igihe wemezwa that the promises of God, ko amasezerano y'Uhoraho either slowly or quickly, bigenda buke byihuta or it will come to pass. ko bizoba kandi bigashika. Hallelujah. Amen. When you come from that kind of family, it's a poor family for today, Imiryango ikennye uno munsi, but they are believing for future to be better than today. ariko bakaba bizera ko kazoza kabo kazoba keza kurusha uyu It's munsi. the blessed family. Imiryango Let's talk about this. reka icyo tukivugeko. Let's talk about this. Hallelujah. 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 I want to encourage somebody who is watching us. Ndashaka gukomeza umuntu ariko aratura. Whether you are looking at your family, Kuraba umuryango wawe, nothing good is coming out. bishoboka ko atakize kiko kirahaba. But it's family that fears God.
ariko kabona umuryango w'Imana. Let me encourage you. Reka ndagutera intege. Wait upon the Lord. Iteguhoraho. Wait upon the Lord. Bible says, those who are waiting upon the Lord, they will lack nothing. They will lack nothing. Hallelujah. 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 Amen. This is the first family. The family now is fighting. And there is nothing worse. There is nothing worse in this world. When parents are watching the brothers and sisters fighting. If you don't have that experience, you are best. But for some of us, we come from broken families, but we give our life to Jesus Christ. Of course, if we don't yet have something, but we have hope. We have hope. How it was yesterday is not what it is today. And hallelujah. And tomorrow will be better than today. Receive that grace in the name of Jesus. Receive that grace in your family. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 They are fighting. They are fighting because they come from broken families. When family is broken, there's nothing good comes from there. You can have a beautiful ladies, handsome boys, you know, but the parents, they have pain because they come from broken families. They have their families. They have nothing. But they have altar in their houses. They have altar in their houses. Today, of course, they are struggling. But tomorrow, that hope they have in Jesus Christ. Because every situation here on the earth is temporary. Only our God, He declares Himself. I'm eternal God. Hallelujah. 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 Fear a man who declares himself. I'm eternal God. And beside me, there is no any other God. Hallelujah. This God will preach. The Father of our Lord Jesus Christ. The hope of glory. The hope of nations. For those who are in Him, we fear no evil. Because our lives as what we do the Bible, hidden in Christ Jesus. Hallelujah. Amen. Bible says also, the women of God united children. You of God united children. Because greater is He that is in us. Hallelujah. Than He that is in the world. And because of that hope we have in Jesus Christ, we have that confidence that we can do all things through Christ. We can move nation to nation without any education. Because of that hope we have in Jesus Christ. His glory. When God manifests His glory, God manifests His glory. Hallelujah. His children, their lives will never be the same again. Let me give you something. Let's go in the book of in New Testament theology. Hallelujah. Amen. If you are watching us here online, either here in Africa or in Europe, or different corners of the world, I want to encourage you in this word. Follow me. Amen. This is the book of Ephesians, chapter 3, verse 14. For this reason, I kneel before the Father. Do you know that in Christ there is no fatherless? You have father. When you are crying in your room, oh, my father is dead.
cyane papa akavuga ati papa wanjye yapfuye Today, ariko uyu munsi if you're in Christ, muri Kristo if you are in Christ, nimba uri muri Kristo you are not fatherless. muri imfubyi You have Father. turafise He umuvyeyi is our Father, all of us. niwe data wa twese We are His children. twe turabana biwe And He is not shy. kandi ntabwo bafise He is not shy or shame. naterwa isoni nta kintu bafise To hallelujah, to confess kwatura that we are His children. ko turabana biwe Hallelujah. From who is whole family in heaven and on the earth, bears its name. uwo imiryango yose yo mu isi niyo mwiza imiryango yose yo mu ijuru niyo mwiza All families, yitirirwa all families, imiryango yose including this country, na kino gihugu nacyo belong to our God. Hallelujah. Belong to our God. twese twegukira imana yacu Hallelujah. Let's go to verse 16. reka tugane ku murongo wa 15 I pray ndasenga that out of His glorious riches He may strengthen you with power through His Spirit in your inner being. ngo abahe nk'uko itunga ry'ubwiza bwiwe riri kuremeshwa n'ubushobozi imbere mu mitima yawe na mpwemu wiwe So that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you, being rooted and established in love. Kristo abahe mu mitima yanyu kubw'ukwizera kugira ngo mugize imizi ishinzwe mu rukundo n'amabuye y'itanguriro abubatswemwo. Verse 18. 18 May have love, have power together with all the saints to grasp how wide and long and high and deep of the love of Christ. mugize inkomezi zibashoboza gutahurira hamwe n'abera bose uburebure n'ubwaguke n'ubw'amakika n'ubw'igihagararo n'ubw'amajepfo ubwo ari bwo. Amen. Amen. This is what the Bible says Nicyo gituma ngaho birivuze ngo in the book of James. biravuga mu gitabo cya Yakobo Every good and perfect gift ngo ingabire yose nziza comes from God. iva ku Mana. That relationship you need in your family. ubusabane bwiza ukeneye mu muryango wawe, That altar you need in your family. igicaniro ukeneye mu muryango wawe. The theme of tonight, the topic here, Ikigwa cy'uyu munsi it is the altar of believers. igicaniro cy'abizera. Christ is our altar. Kristo niwe gicaniro When you kneel on His feet, igihe upfukama ku mavi yawe you are building an altar. uba uri kubaka igicaniro. Maybe your husband is not born again. bishoboka ko umugabo we Maybe your bataravuga, children are not born again. bishoboka ko abana bawe Maybe your wife is bataravuga, disturbing you. bishoboka ko umugore wamutabanye neza. Take time with Jesus fata first. umwanya na Yesu Kristo, Build an altar as yourself. ubaka igicaniro Maybe in your cyawe. house, bishoboka mu nzu yawe, you're only the one who is born again. bishoboka ko rero wowe waravutse ubwa Don't kabiri. fear to fast ntugire ubwoba bwo kwisoreza, and seek God urondera Imana for your family, for kubw'umuryango wawe, your children, for kubw'abana your bawe, wife, kubw'umugore for your wawe, husband. kubw'umugabo wawe, Because all things, kubera byose according to the gospel of our Lord Jesus Christ, kubw'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, all things is possible. bivuga ko byose bishoboka And that you believe. kubwo abizera. That is today, Nicyo gituma uyu munsi many people they are blessed, abantu bose baraheza, others they are not blessed. abantu ntibaheza. Why? mbega kubera iki? Bible say, Bibiliya iravuga, how shall we escape mbega tuzokwigiza if we gute despise ntitwashobora this kwanga kind of grace and salvation? kuri buno buntu bw'agakiza Hallelujah! Hallelujah! How we escape? mbega tuzokwigiza How gute? can you save your family? mbega gute ukiza umuryango wawe Only with education. ku byo by'amashuri? How can you save your family? ni gute ukiza umuryango wawe Only by giving money to go to enjoy outside. biciye mu kubaha amafaranga If you don't teach them the word of God, atanga ijambo you basoma, think you love them. ukibaza ko bakunda, Of course you love them. ego nibyo bakunda, But Bible says, ariko birivuze ngo you bad people, mwebwe bantu mwe you are not good people, ariko ni muri beza, but you give gift to your children. ariko mugahindurira abana bawe. How much more your father? mbega bizogera gute kuri How much more your heavenly father? kuri data mu ijoro bigenda That today can open your heart nimba uyu munsi ushobora kugura and umutima you give life to Jesus. ukaha ubuzima bwa Yesu Kristo. God is only who can change your life. Imana niyo ishobora guhindura ubuzima It's bwawe, only God who can change your family. ni Imana niyo ishobora guhindura umuryango Maybe you wawe. are watching us here. bishoboka ko uri kuratura muri kano You kanya are imagining yourself. ukaba uri kuribaza ubwawe, How can I change my family? mbega ni gute umuryango wawe uwuhindura? This is what I'm telling you. henga bw'iki icyo ndakubwira. Amen. Amen. You are responsible of your brother's life.
uribazwa bene wanyu. We have family. Turafise imiryango. Family in church. Turafise imiryango mu ishengero. We are family of God. Turi imiryango y'Imana. We have our relatives. Turafise abo tugipfana. We have responsibility. Turafise inshingano to love them. Zo kubakunda. Whether they are good or not. Baba bani baba beza. Bible says, bivuga ngo love never fails. Urukundo ntirunanirwa. Love never fails. Urukundo ntirunanirwa. Lust fails. Ariko ibindi byose byananirwa. But love, ariko urukundo, love never fails. Rubigera runanirwa. Where does love comes from? Ndabwo urukundo ruvahe. Love comes from heaven. Urukundo ruva mu ijuru. When you give your life to Jesus Christ, Jesus said, as my father loved me, niko data nkunda, so I loved you. Niko nanjye nabakunze. Amen. As my father loved me, niko data nkunda, so I loved you. Niko nanjye nabakunze. You cannot give what you don't have. Mushobora gutangisha udafise. If you feel the love of God in your heart, nimba wumva urukundo rw'Imana mu mutima wawe, you can share with your brother or sister the love of God. Burya rero nabo muvukana birubaha. You can share with your fellow schoolmate the love of God. Urusanza wigana abagenzi bawe. We won't pray for you. Dushaka gusengera. If you're not to give life to Jesus Christ, ubuzima bwawe Kristo. I told you before we even preach. Imbere ko dutangura kwigisha nakubwiye. Bible says, birakuvuga ngo the fear of God, the fear of the Lord, is the beginning of wisdom. Maybe you think you're wise because you have too many degrees. It's not bad. We don't against any of that. But what we are saying, the fear of the Lord, the fear of the Lord, in your house, in your heart, in your country, in your continent, the fear of the Lord, the beginning of wisdom. Bible says, Christ Jesus is a wisdom. Hallelujah. We have two men to talk about that. But let's stop there. We want to pray for you. If your life, you're just standing on what you see and feel, today, change your sight. Change your sight. We won't pray for you. Give your life to Jesus Christ. Maybe you made so many decisions in your life. Some of them you remember you are happy, others you are sad. Some decisions you have made in your past. Some of them you remember you are happy, a decision you feel sad. But decision you to make today, it's a life changer. Let me tell you, my brothers and sisters, the greatest decision you can make as a human being, the greatest decision you can make as a human being, is to give your life to Jesus Christ. You as a believer, the greatest decision you can make as a believer, to take time to renew your mind and allow the Holy Spirit to lead your life. God bless you. We want to pray for you. You have a great man of God who is going to pray for you. If you have never given your life to Jesus Christ, this is an opportunity. God bless you. Umukozi w'Imana araheje kuvuga cyo Imana yashize ku mutima wiwe. Amen. Hari ikintu Imana idusaba mu buzima bwa misi yose cyangwa tugenda ducamo. Igicaniro kidasanzwe tuvuga ko kiratanguje mu miryango yacu. Amen. mu muryango wawe. Haleluya. Tarajyarazimye. Amen. Ariko turagusavye ubane natwe. Iri tara ryakiye mu muryango wawe, mu rugo rwawe. Amen. Ntisigwe kuzima. Amen. Ntirizime. Amen. Ufise ibyagukoze ku mutima. Amen. Ufise ibyaguciye intege. Amen. Byatumye itara rizima. Amen. Ariko cuno guhamagarira muntu w'Imana itara risubire ryake mu rugo rwawe. Nihebe Imana kuko Imana niheba bega wubahe.
mbega uba mu gihugu cyawe, mbega uba ku isi he, isi yande, isi biri ku isi byose biri mu maboko y'Uhoraho. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro rwose. Tugiye gusenga Imana. Urashobora kuba warakoze ku mutima, hari cyo gukomerekeje ku mutima, ugafata ingingo ati je ndiye muhira ndabihevye, ariko no akaryo keza, tungwaye akanya keza ko kwiyumvira itara risubire ryake mu rugo, igicaniro cyake mu rugo rwawe, itara ryake mu gihugu, bishware no ku isi yose. Haleluya. Reka dusenga Imana. Uhoraho muvyeyi wacu, Mana mushobora byose, muri mwijuru n'isi, turagushimiye kubw'ijambo ryawe ridasanzwe rigiye kuzana umuvyuro, rigiye gucana itara mu ngo zacu, mu miryango yacu, aho abantu bakomeretse, aho abantu bavunitse umutima, ariko ijambo rije kubirira, ijambo rije kubasanasana, ijambo rije kubavura. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe Mana, turagushimiye Mana yacu nziza, kubakomeretse hirya no hino kuby'ababaye bagize ingorane, bafite ingingo ndetse no Mana, ariko ntiwemere kubava mu Mana, ariko ngira ukize muri gicaniro mu ngo zacu. Ingo Mana yacu nziza zakize neza, abantu bagirije neza, abantu bongere babe mu mugisha wawe, abantu bongere babe mu bunyote bwawe, abantu bongere babe mu mbaraga zawe. Itara ryake mu ngo zacu, itara ryake mu mazu yacu, ibicaniro byake mu mazu yacu, ibicaniro byake mu ngo zacu. Nawe urukuri rw'ijambo, nawe ijambo rikoze ko iyerekana mu rugo rwawe, cyangwa z'igicaniro cyaje mu rugo rwawe, Imana yiruka ivugane nawe, kuko ingo ziri mu maboko y'Uhoraho. Ingo mu gusanzwe kugera mu miryango, abantu benshi n'amahoro bafise mu miryango yabo, abantu benshi barakomereka mu miryango, abantu benshi baragize ibibazo n'ingo zabo, ariko turahamagara itara ryake mu rugo. Umuntu wese atanguza igicaniro y'urugo rwiwe, wese yumve karemye, kubahuye n'ibibazo Imana ntiyabahebye, kubahuye n'ingorane Imana ntiyabahebye. Bari kumwe namwe, umuremyi w'isi n'ijuru ari kumwe namwe. Haleluya. Turagushimiye Uwiteka, turagushimiye gitangaza, turagushimiye ndiho wabariho. Urakoze Mana mushobora byose, urakoze Mana y'ingo n'imiryango. Yewe niwe watanguje imiryango, niwe watanguje imiryango, niwe watanguje ingo. Mana mushobora byose, turagushimiye kubitara bihamwe kwakira mu miryango, turagushimiye kuba igicaniro kigiye gushwara ndetse Afurika nzima ndetse n'isi yose. Mana igiye kuba bino binete, igiye kuba bino biryohe, Mana igiye kuba winjiye mu masezerano. Abanyezwe amasezerano bayasubizwe, abanyezwe baracumvise amasezerano basubire mu migabane yabo. Abari baragutangira kugaruke, abari baraguhebye bagaruke mu buntu bwawe. Mana mushobora byose uzabikoze. Turagushimiye Mana, turagushimiye muvyeyi wacu, turagushimiye Mana udukunda. Haleluya. Shigwa hejuru Mana, Mana yacu nziza, hezagira ingo zacu, hezagira bumvise ijambo ryawe, hezagira Mana kino gikorwa kidasanzwe kigiye gutangura gishware isi yose. Mana yacu nziza, uyu ni wa muvyiro wavuga, uyu ni wa muvyiro wavuga ugiye gushwara isi yose. Ibi ni byakanguro birehereye mu miryango, bihereye mu ngo zacu, bihereye mu ngo zawe. Mana mushobora byose, hezagira ingo zawe Mana, hezagira abarundi, hezagira igihugu cy'Uburundi, hezagira Mana yacu nziza Afurika yawe, hezagira isi yawe yose Mana, kuko nawe wayiremye. Mana mushobora byose, itara ryawe ryake mu mazu, itara ryake mu ngo, itara ryake Mana impande zose. Mana mushobora byose, Mana bigira neza, aho itara ryawe rigiye kuzima, Mana risubire ryake rikayangane. Haleluya. Urakoze Mana mugira neza, uri ndiho wabariho, iyo uvuze biraba
kandi ikoze birakoreka. Turagushimiye kubw'igikorwa gikoretse Mana. Turagushimiye Mana una nguvu, nguvu ya ajabu katika damu ya Yesu. Una nguvu ya ajabu katika Yesu. Haleluya. Izina ry'umwami wacu nirihimbazwe. Umuririmbyi mwiza yaririmbye ngo hari inkomezi zitangaje mu izina rya Yesu. Natwe turemeza ko ari muri iryo zina rya Yesu twashoboye gushika kuri bino bikorwa bidasanzwe. Nabonye mu isi igikorwa coroshe gukora ni igikorwa cyo gukora ikibi, kuko coco nyene ikibi aguherekeza akagufasha atakugwanije. Ariko iyo uhagurutse gukora igikorwa ciza ugira ibibazo, ugira intambara nyinshi. Benshi na benshi hari n'igihe badashika ku ntumbero. Twebwe hano no munsi kuri service Nishimhaye TV muri kino kiganiro c'igicaniro c'abizera mu ngo n'imiryango turafise impamvu yo gushima Imana. Kuko uyu munsi mwiza twari twarawusengeye, twari twarawiteze, none Imana yawudushikanye ko. Mufashe dukomera amashi menshi cyane Imana. Haleluya. Nukuvuga ngo imbere y'ibindi byose turongeye kuzamukana ishimwe ku Mana yacu yatumye bikunda, tuyongera amashi. Haleluya. Mana ushimwe kandi wongeze ko dushimwe. Ni muri iyi ntumbero yo gushima cyane tugiye gushimira Pastor Yves nk'umuvyeyi wacu ari wadutera intege muri bino bikorwa, kadusapotinga mu buryo bwinshi bw'amasengesho ko buryo, kandi akatuba hafi mu mpanuro nk'umuhumure afise ubwenge bw'Imana, ari mu ijambo rihumuriza, ryubaka, riremesha, yatubaye hafi. Kandi kubwiwe dushitse hano hantu, mumfashe dukomera amashimana kubwiwe. Muri iyo ntumbero nyene mumfashe dushimire Apotre Thierry nk'umwe w'umusamuragwa wa kino gikorwa, y'abavyeyi badahari aba hafi agakora ibyashoboye byose by'abakorwa. Muri iyo ntumbero nyene dushima Imana yadushoboje ikatuzanira umusaza wacu umuvukanyi, ikamukura mu gihugu ca kure ca Ethiopia, ikamuzana amahoro, ikamushikana hano mu Burundi no kuri kino gicaniro ca service Nishimhaye TV. Akaba yashoboye kuduha ijambo ryiza cyane ryafashije imitima yacu, namwe mudukurikira tuzi ko ryabafashije. Akaba ari nayo mpamvu mwumvise yaritanze mu Congereza, mu rurimi akunze gukoresha, yuzuzwamwo ari mu gihugu cy'iwabo ca Ethiopia. Ariko tuzi neza ko mwatahujwe n'umusobanuzi wiwe nawe nyene Pastor Clovis. Nabo tubashimire Imana cyane dukoma amashimwe. Mwumve ko dukengurutse kandi dukengurutse cyane imfashanyo mwahaye imiryango, nukuri iri kwiravuga mu ngo n'imiryango. Imana ibahezagire Bishop Eric, Imana ibahezagire Pastor Clovis, mukomezwe mushike kure muri urwo rufatane nyene rwo gushima Imana. Dushimire Pastor Mugisha, Imana yakoresheje ibidasanzwe, ari hano nk'umwe mu ngo n'imiryango, ari hano nk'umwe mu mboneza z'igihugu, ari hano nk'umwe mu batowe bagiye guteka n'Imana kuba mu ngabo z'igihugu, kandi ajejwe amabanga menshi cyane mu gihugu. Ariko yavuze ati nanjye naho njejwe amabanga menshi ndafise urugo, ndakeneye ko ico gicaniro c'Imana Caka nanje mu rugo rwanje, hanyuma catse nkagishira abakuru twamana kugira ngo nabo ndabamurikire. Turagushimiye mukozi w'Imana. Imana ihabwe icubahiro ku bwawe, kandi nzi neza ko amasengesho mwadusengeye ijuru ryayakiriye. Ni muri urwo rufatane rwo gushima tugiye gushimira spesialima umuryango wa Nimpaye Jean Bosco na madamu we mwiza cyane, tubakomera amashi menshi cyane kuko bidasanzwe. Mukora turabishimiye kandi turabishimiye cyane. Ni nabo bari behind the camera, nibo bari nyuma ya kamera. Ubwo mutababona hano hafi, ubwo barababona. Kandi buriya
bakoze ibikorwa byiza cyane by'iteka tutokwirengagiza. Rero mu ncamake dushimira mu buryo bwiharije mwebwe abadukurikiranye mwese mu mpande zine z'isi, tubanezerewe cyane, mwaduhaye icyo mufise cy'agaciro. Iwanyu mu Bongereza muvuga ngo time is money, ariko mwaduhaye uwo mwanya uvuga ngo mwaduhaye amahera yanyu. Mu Gifaransa bavuga ngo le temps c'est de l'or, mwaduhaye inzahabu yanyu. Turabashimiye n'abavuga izindi ndimi tutarashikira tukiriko turiga, ejo muzumva tuvuga mu ndimi zanyu. Imana ibaha umugisha mwinshi, turabakomera amashyi mu gitengera. Haleluya. Rero ko tugiye kurangiza, twagomba tubifurize amahoro y'Imana mu ngo zanyu. Igicaniro cyamaze kwaka, hari byinshi mutari bwabone mu ngo zanyu, mugiye gutanga uruhereye ubunyene kubona bikoreka. Turabishimiye kandi turabiteguye kuzumva intahe zanyu, kuzumva amashimwe yanyu. Mutwandikire kwa kundi mukunze kubikora, hanyuma mushireko amakomenti yanyu, turayasoma, turayanezererwa. Hanyuma muzona tuhe n'intahe zirambuye z'iki gikorwa cyakoretse uyu munsi, kandi ntimwigumanye ibyo Yesu yabakoreye, mubihanahane. Mugize like, mukagira partage, mukagira share, muba mukwije iki gicaniro cyatse mu ngo n'imiryango ku isi yose. Kujambo ry'Imana rivuga ngo bashikanye benshi kukugoroka bazokwakaka nk'izuba. Turabashimiye rero, Imana y'ubuntu bwose, y'urukundo rwose, y'amahoro yose, y'imbabazi zose, nyene cya gicaniro twakije mu nzu yawe iguhezagirane n'abawe. Tuzosubira. Shalom, shalom, shalom. Thank you.